Peter laikhak khatna bung 2. Huchiin gitlouhna tengteng, khemna tengteng, lepchiahna tengteng, hazatna tengteng, gensiatna tengteng tawpsan unla, naungek suakthakte bangin khalam nawitui bangmah hellouh lunggulh un. Huaia na khan theihna ding un Toupa mi hehpih theitak ahi chih na chep tak ngal uleh. Suanghing leh nam siangthou, amah suanghing mihing deihlouh, Pathian theih a bel tel leh manpha ahi. Amah kia a hongpai in noute ngei leng suanghingte bangin Jesu Khrist ziaka Pathian kipahlam kithoihna lan dinga siampu siangthou hi dingin khalam in ah leptouh in na om uhi. Huaiziakin Laisiangthou ah, ngai un, Zion ah a ning a suang kiphamoh pen tel a om leh manphatak ka lam hi. Amah gingtate a zahlak kei ding uh chih a tuang hi. Nou a gingtate adingin huai manpha ahi, manphapi ahi. A gingtaloute adingin bel inlamte suang deihlouh pen huai mah a ning a suang phatuam pen a hong hita hi. Huan pukna suang leh dalna suangpi ahi. Thu kigente zuihlouh ziak un a kisuipuk ua, huchibang dinga sehsa ahi him uhi. Himahleh mial a kipan pawta vak lamdang taka lut dinga noute hon siampa hoihna na muhsak theihna ding un nou zaw chitel kumpi siampu, nam siangthou, Pathian mite na hi uhi. Nidang laiin nam himhim na hi kei ua, tuin zaw Pathian namte na hita uh. Nidang laiin zahngaihna na mu kei ua, tuin zaw zahngaihna na mu ta uhi. Pathian sikhate thunuailutna. Deihtakte aw, mikhual leh khualzin na hih ziak un kha dou nak pa taksa utna tawpsan dingin nou ka hon ngen hi. Zentelte laka na tatdan uh kilawmtak hi hen. Huchiin thil hihkhial a a hon gensiat chiang un leng na thil hoih hih a muhte uh ziakin veh a a om chiang un Pathian a pahtawi thei ding uhi. Toupa ziakin mihing dan bawl peuhmah ah lut un, thuneihna tawi kumpipate kiangah hiam, thil hihkhialte tungah thuk ding leh thil hoih hihte phat dinga kumpipan a seh gamukpate thunuai ah lut un. Hiai Pathian deihlam ahi. Mihaite haina thil hoih hihin na hihdai thei ding uhi. Noplen na hi ua, himahleh noplenna na khelhna khuhna dinga zanglouin Pathian sikha a omna dingin zang zaw un. Mi tengteng zahtak un, ki-unauna it un, Pathian laudan siam un, kumpipa pahtawi un. Sikhaten Khrist etton ding. Sikhate aw, mi hoih leh mi nunnemte lak kia hilouin, migilou lak leh ah leng laudan siamin, nou hon heute thuthuin om un. Min Pathian theihna ziakin thuak louh ding thuaka lungkhamna a thuak teitei leh, huai pen Pathian pahtak lam ahi. Nou na thilhih khelh ziak ua vuak na thuak un, kuhkal takin thuak mahle uchin phatna bang na loh ua, himahleh na thil hoih hih ziak ua na thuak ua, kuhkal taka na thuak teitei uleh, hiai pen Pathian kipahlam ahi. Khrist in leng nou a hon thuaksak ziakin, huai bang hih dinga sap na hi uhi. A khapa na zuihna ding un zuih ding a hon nutsiat ahi. Aman thil a hihkhial kei a, a kam ah khemna leng a om sam kei. Enghou a a om laiin a enghou thuk kei a, a thuak laiin a vau kei hi. Diktatna a ngaihtuahpa kiangah a pe zaw hi. Khelhna lam a si khin a, diktatna lam a hin theihna dingin amah mahin tua singah a sa in khelhnate a pua hi. A vuakna golhte uh ah hihdama a om ta uhi. Hihdamin a om ta uhi. Belam mang bangin na mang ua, tun zaw nou hon chingpa leh heutupa kiangah na kik nawn ta uhi.